Creo que me estoy arriesgando a que me corran de aquí de donde vivo. Pero no me quiero quedar con las ganas de hacer esta prueba. Esto se oye, hijo de su madre. Escuchen. Le quería subir, bueno, le subí tantito. Oigan, estoy como a 12, a ver, son como 13 pies más o menos de ahí, de los speakers. Quiero que sepan que se siente el chingadazo aquí. Hasta sientes que te ahogas. Sientes que te ahogas con este. Solamente los medios.